Benagataus cun s'informatzioni in sardu de Canali Coranta, bieus ite noas oe in dii, mèrculis bintunu de austu dusumilla e dexiotu. Currutu mannu in Carbònia, Don Amilcare dispidit po s'ùrtimu biàgiu. Oberreus su gazetinu de oi cun su currutu mannu chi at curpiu sa comunidadi de Carbònia. Is campanas sonant a mortu. Custu mengianu sa citadi si ndi scidat trista. Don Amilcare Gambella, predi de sa parròchia de Santu Pontzianu, at lassau custu mundu capassu po mori de unu puntori chi a de noti ddi at ai firmau su coru. Commovidura manna aparada dae is fidelis, amigus e conoscentis chi luegus ant bòfiu presentai su patimentu e s'ùrtimu saludu a una figura de valori mannu chi is carboniesus tenint a contu che ghia spirituali e umana de primori. Intre de is primas dicraratzionis cussa de s'amministratzioni comunali de Carbònia chi at spainau unu comunicadu stampa aundi prangit sa disparèssia de Don Amilcare, unu grandu òmini chi s'est afainau sempri a profetu de sa comunidadi e in agiudu de is personis prus dèbili. Su ponti de Sant'Antiogu ariseu a che sa prefetura de Casteddu s'est tentu un'atòbiu intre de is majoris de Anas, s'assessorau de sa Regioni a is traballus pùblicus e is sìndicus de Sant'Antiogu e Caddeseda. A su centru de s'arrexonu is traballus de mantenidura de su ponti chi lompit sa Sardigna a s'ìsula de Sant'Antiogu, s'ùnicu alliòngiu po is duas biddas de Sant'Antiogu e Cadeseta. Est a acrarai ca su ponti oi in dii no aparat arriscus perunu de sderrocamentu, ma po stresiai cali chi siat perìgulu in su benidori Est a precisu chi si fetzant is fainas de averiguadura e aconciamentu. Is duas sìndigus funt satisfaus po sa summa de unu milioni e trexentubintimilas eurus chi sa Regioni at agatau e postu a disponimentu. Su sìndigu antioghesu e s'amministratzioni tenint sa tenta de lassai is cumpetèntzias de su ponti a s'Anas. In s'interis, però, ant giai presentau su progetu po sa primu parti de is traballus po unu gastu de mesu milioni de eurus. Ma ddoi fiat finas un'atra idea po atendi su trastìgiu intre de is duas ìsulas. E aici, cumenti prevìdiu me in su Pianu Sulcis, unu progetu po unu ponti prus artu meda chi permitessit a is barcas mannas de ddoi passai asuta e finas un'istrada lestra po lompi in Caddeseda chene intrai in Sant'Antiogu. S'òpera, tropu manna, est istètia burrada dae s'opinione pùblica e dae sa polìtica locale, chi at pediu un'aconciamentu de su progetu po una solutzione prus a misura cun su paesàgiu. S'ex Poligono iat a podi furriai a bàngiu, aturaus in Sant'Antiogu aundi s'amministratzioni comunali at ghetau una tzerriada a sa Regioni po cantu pertocat su benidori de s'ex Poligono, unu fràigu cumintzau e mai acabau chi immoi abarrat lassau a su nudda e a is malidentus chi funt sderrochendiddu. Difatis funt cumintzendi a si presentai me in is ventanas e me in is enas Sinnus de oberturas istramas. Intradas medas dd'iant ai serradas a muru is de s'ex provìncia de Carbònia Iglesias a pustis chi su logu fiat stètiu furriau a corra po is pegus po manu de unas cantus de pastoris de innia. Immoi su fàbricu est passau a sa provìncia de su Sud Sardigna iat a podi essi intregada in totus a su comunu chi giai immoi dda inchistit in comodato d'uso. S'idea de s'amministratzioni est cussa de torrai a aconciai a nou su fàbricu a manera de ddu podi imperai po su turismu. Intre is iscedas ddoi est finas cussa de sfrutai is benas de àcua callenti asuta de terra po cuncordai unu centru spa. Aficu mannu po unu progetu chi iat a podi mudai is conditzionis econòmicas de s'Argiolas, ma chi si lassat aici at essi dinari fuliau sceti. Proceddu istimau adiosu sa lei regionali bintotu de su dus de austu a pitzus de sa pesadura de procus, suinocultura, at pesau una bètia manna a ingiru de su divietu, càpiu in sa lei, de pesai procus mascus po s'acopiamentu. Ogna sienda agrìcola at a podi tenni cuatru procus sceti. Po s'ingrassu e is procus no ant a podi essi mòvius in atru logu perunu. Est sa misura chi sa majoria a guvernu de sa Regioni at pigau cun sa tenta de acabai su fenòmenu de sa peste suina. Lestras is polèmicas de s'opositzioni chi a boxi paris tzèrriat su sderrocamentu de una traditzioni gastronòmica manna ma finas de unu scrisòrgiu particulari chi a s'imbressi iat a depiri essi salvau cun atras misuras. A is chèscias s'agiungit Tore Piana de su Centro Studi Agricoli, chi aparendi cussa parti de lei chi cuncordat su stùdiu de misturus de ratzas de procus, inditat su perìculu de su sperdimentu de sa ratza autòctona sarda a profetu de una ratza noa controllada in esclusiva dae is centrus de riprodutzioni. I murales de Serbariu. Debora Diana, s'artista chi dae su dusumilaenoi atendit a pintai murales peri totu is murus de Serbariu, ocannu puru s'at a fainai in cust'òpera, ma cun calincuna novidadi. Che ogna annu s'idea est cussa de ponni a paris memòria stòrica, connotu de sa traditzioni sarda cun is tècnicas de sa street art. S'idea de ocannu s'at a sbodicai me in sa pratza, aundi ddoi est giai un'òpera de su dusumiladiciaseti. Diana at trasinnadu e ghiadu atrus artistas sardus chi ant a cumpriri in su matessi tempus un'arrogu de s'òpera, ognunu a sa moda sua particulari, primincendi unu cumbidu animadu dae lìnguas diferentis ma chi fueddat a boxi paris su matessi messàgiu, s'arte batit profetu a sa societadi. Gràtzias po ai scioberau su gazetinu in sardu de Noas, si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta.